Jesteśmy z małżonką o słynnej wieży Bok, grającej, śpiewającej wieży, jednej z największych atrakcji na Florydzie, nie? Dusia, tobie się podoba ta Bok Tower? Bardzo piękna, nie? Dalej grają te piękne organy, czy co to jest? Bok Tower. Zdaje się, jest też stąd bardzo piękny widok na okolice całe. A wieża gra i gra. Tu taki architektoniczny życik, pelikany. Wieża została zbudowana w 29 roku przez milionera, który się nazywał Bok oczywiście. I tak się unieśmiertelniał. Z tej strony zegar słoneczny z motywem węża, nie? Singing Tower is dedicated to American people by Calvin Goodrich, President of the United States, 1929. Bardzo tu widok na te morza pomarańczowych gajów. Jak wiadomo, Floryda słynie z pomarańczy i one tu rosną milionami. Dusia wszystko fotografuje, a my kolejny look na Bok Tower. Przelatujący samolot. To jest po prostu most. Teraz z odległości to widać. To spada. To na tych drzewach to jest most, Dusia? Tak. Przerawane. To dekoracja do... Dobrze, że chociaż Dusia wie, o co tu chodzi z tym wszystkim. Tylko flora, ale i fauna tu jest, Dusia, nie? Wszystko tu jest bardzo piękne. Kuranty grają. Niestety do samej Bok Tower nie można się przedostać. Broni ją taka fosa oraz tylko takie tutaj taki mały miasteczek, którego niestety nie da się przejść. Bardzo urokliwe miejsce. Fruwają kormorany. Tutaj to fantastyczne drzewo nad nami, a w tyle za drzewem oczywiście Bok Tower. Bardzo pięknie jest tutaj tych Bok Gardens. Tyle pięknych roślin, a pomiędzy nimi poruszają się piękne nimfy.